הייבן אן די צענטע פרק בסייעתא דשמיא, לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף רבי חנא זכרי' עליו השלום, למען די חודש'ליכע sponsors רבי שלמה טויבער לכבוד התורה ולומדיה, ר' מיילעך זילבער לכבוד זיין זון'ס בר מצוה לנשמת זיין שוויגער מרת שיינדל בת רבי צבי עליה השלום. ס'איז די הייליגע משנה, כל התדיר מחבירו, יעדע זאך וואס איז מער. נאכאמאל זאג, נאכאמאל א מזל טוב פאר ר' מאיר שטערקער לכבוד זיין זון'ס חתונה, די אייבערשטער זאל זען אסאך נחת פון דעם פארפאלק, פון אלע קינדער געזונטערהייט, זאל ספאנסערן אלע סיום'ס דא לכבוד די יא. דאס איז די הייליגע משנה, כל התדיר מחבירו, א זאך וואס איז מער on schedule, ס'איז מער common, ס'איז מער steady, קודם את חבירו, אויב דו האסט א choice מקריב צו זיין צוויי קרבנות, וועלכע קומט ערשט? דער וואס איז מער תדיר גייט קומען ערשט, און ממילא התמידין וואס קומט יעדן טאג, קודם למוספין גייט קומען פאר די מוספין. so די קרבן תמיד איז א קרבן וואס מ'האט געברענגט צוויי מאל יעדן טאג, סיי איינמאל אינדערפרי איינמאל ביינאכט. די קרבן תמיד האט מען געברענגט every single day, ס'איז מער common ווי די מוסף וואס איז נאר געקומען שבת, יום טוב, ראש חודש, special צייטן, ממילא טאמער האסטו ביידע קרבנות האסטו א choice. ווי נאך איז א חילוק די הלכה? אויב דו האסט נאר גענוג געלט פאר איין קרבן וועלכע גייסטו spend ן דיין געלט, דארף מען עס געבן פאר דעם פאר דעם וואס איז מער תדיר. מוספי שבת קודמין למוספי ראש חודש, די שבת since איז מער common ווי ראש חודש, דא קומט קומט ער פריער קומט די מוסף פון שבת פאר ראש חודש. מוספי ראש חודש קודמין למוספי ראש השנה, ראש השנה איז איינמאל א יאר, ראש חודש איז 12 מאל א יאר, שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק ביי חג הפסח, מלבד עולת הבוקר אשר לעולת התמיד וואס מ'האט שוין געמאכט, תעשו את אלה זאל מען טון די following. so דער פסוק רעדט וועגן די פרשת המוספים פון פסח, די ווערטער מלבד עולת הבוקר, תעשו את אלה, דאס איז די קרבן מוסף, איז משמע אז די מוספים קומען on top פון די תמיד וואס מ'האט שוין געמאכט פריער, לערן איך ארויס אז די תמידים קומען פון מוספים, דאס האב איך שוין געמאכט, זעה איך אז די תמידים איז שוין געווען was done already at the time מ'קומט אן צום מוסף, זעהן מיר אז די כל התדיר איז תדיר קודם. פרעגט די גמרא מנלן, וויאזוי ווייסטו אז א זאך וואס איז תדיר קומט פריער? פרעגט מנלן, כדאמר תם, האסט דאך יעצט געזאגט מ'לערנט ארויס פון א פסוק, מלבד עולת הבוקר, זאגט די גמרא דילמא תמידין הן דקדמי למוספין משום דתדירי, קען זיין ביסט גערעכט, די קרבן תמיד קומט טאקע פריער, ס'איז יעדן טאג, ממילא קומט עס פאר די קרבן מוסף. אבער מוספין למוספין מנלן, וויאזוי ווייסט מען אז אפילו אין מוספין אליינס איז אויך דא א סדר, א יום טוב אדער ראש חודש וואס פאלט אויס אין שבת, וויאזוי ווייסטו אז די שבת קומט פריער ווייל ער איז יעדן יעדע וואך? אמר רבי אלעאי דאמר קרא וואס שטייט אין פסוק דארטן, מלבד עולת הבוקר תעשו את אלה, כאלה תעשו ליום שבעת ימים פאר די זיבן טעג פון פסח, גייט מען דרש'נען, משמעות הפסוק קומט צו זאגן אז די אלה, די מוספים פון די זיבן טעג פון פסח, לסדר הקרבתם, צווישן די קרבנות אליינס זאלן זיין כאלה אויף די זעלבע סדר וואס שטייט דא ביי די ערשטע פסוק לגבי די תמידים און די מוספים, אז וואס? די תדיר קומט פריער, די שבת וואס איז אין פסח וואס איך בין מקריב צוויי מוספים, די מוסף פון שבת די מוסף פון פסח זאלסטו נעמען די תדיר תחילה די קרבן מוסף פון שבת און נאכדעם די קרבן מוסף פון פסח ווייל די תדיר פון שבת קומט ערשט. פרעגט די גמרא והאי מיבעי ליה לגופיה, ס'איז נישט קיין איבעריגע פסוק, דארף עס האבן פאר די basic דין אז מ'איז מקריב די קרבן מוסף יעדן טאג פון די זיבן טעג פון פסח, ווייל די פריערדיגע פסוקים רעדט מען וועגן די ערשטע טאג פון פסח, ווען נישט אז איך ווייס אז מ'דארף עס טון יעדן טאג וואלט איך געמיינט אפשר נאר די ערשטע טאג פון פסח איז דא א קרבן מוסף, ווער זאגט מ'דארף מקריב זיין יעדע פון די זיבן טעג א קרבן מוסף? זאגט גמרא אם כן אויב אזוי אויב די פסוק איז נישט געקומען, די פסוק פון כאלה תעשו וגומר איז נאר געקומען זאגן אז ס'דא א קרבן מוסף יעדן טאג פון פסח, ניכטער וואלט נאר געדארפט שטיין אלה תעשו ליום, אן די כף הדמיון, שטייט כאלה, קומט ער צו זאגן עס זאל זיין אזוי ווי די סדר פון פריער אז ס'זאל זיין each פון די זיבן טעג און ס'דארף זיין אויף די סדר פון כל התדיר תדיר קודם. זאגט די גמרא אי כתיב, אויף דעם ענטפערט די גמרא אי כתיב ווען ס'וואלט נאר געשטאנען אלה תעשו ליום שבעת ימים אזוי ווי דו זאגסט הוה אמינא וואלט איך געמיינט אלה די זיבן כבשים פון די קרבן מוסף וואס שטייט אין די פרשה לשבעת הימים זאל זיין פאר די זיבן טעג אז יעדן טאג זאל מען מקריב זיין איין קרבן האט די תורה געשריבן כאלה אזוי ווי די ערשטע טאג, די זיבן כבשים וואס שטייט דא אין די פרשה איז נישט נאר פאר די ערשטע טאג, נאר יעדע איינציגע פון די זיבן טעג דארף מען האבן פאר דעם, ווייטער איז נישט איבריג, זאגט די גמרא ליום כתיב, היות עס שטייט אין פסוק ליום מיינט פאר יעדן טאג און ממילא אפילו עס וואלט נאר געשטאנען אלה תעשו אן די כף הדמיון וואלט איך שוין געוואוסט אז יעדן טאג דארף מען ברענגען די זיבן כבשים, איך האב געשריבן כאלה מיט א כף הדמיון צו זאגן אז די סדר כל התדיר תדיר קודם אפילו ביי די מוספים צווישן איינס און צוויי. פרעגט די גמרא ואכתי, איך וואלט אפילו אן די ווארט כאלה, אימא וואלט איך נאכאלץ געזאגט אז די ליום קומט פאר די ערשטע טאג, און איך וואלט געמאכט מחלק געווען די פסוק אין צוויי חלקים, קודם זאגט די פסוק אלה די זיבן כבשים וואס שטייט אין די פרשה תעשו ליום פאר די טאג פאר די ערשטע טאג, נאכדעם שטייט שבעת ימים זאלסטו ברענגען לחם אשה ריח ניחוח לה', און לויט דעם וועט אויסקומען אז דווקא לגבי די ערשטע טאג שטייט וויפיל כבשים מען דארף ברענגען פאר די קרבן מוסף, אבל שאר יומי לא ידענא כמה, די אנדערע טעג ווייס איך נישט וויפיל מען דארף ברענגען, איך ווייס נישט וויפיל כבשים מען דארף ברענגען פאר די קרבן מוסף. האט די תורה געדארפט שרייבן כאלה בכף הדמיון, אז בהכרח גיי איך מוזן זאגן תעשו ליום גייט ארויף אויף די אנדערע טעג. איך לערן פשט אין פסוק אזוי, כאלה, אזוי ווי די זיבן כבשים וואס איך בין מקריב די ערשטע טאג, תעשו ליום זאל מען טון פאר every single day במשך שבעת הימים. קומט אויס די ווארט כאלה בכלל נישט איבריג, קענסטו שוין נישט ארויסלערנען די סדר פון כל התדיר תדיר קודם אפילו ביי מוספים. so די גמרא accept די טענה, זאגט okay, כ'דארף טרעפן א צווייטע מקור. אמר קרא אויף דעם שטייט אין פסוק כאלה תעשו, שיהו כל העשיות שוות, אלע עשיות זאלן זיין גלייך אזוי ווי די, אז אז וואס די תודה איז אלעמאל פארדעם, אזוי ווי די תמיד איז פאר די מוסף, די תמיד איז אלעמאל קודם, אזוי אויך ביי די מוספים, די more steady one גייט זיין אלעמאל ערשט. אביי אמר איך לערן ארויס די דין אז כל התודה תודה קודם ביי מוספים מגופא דקרא פון די פסוק אליינס. איי האסטו געפרעגט לכאורה וויאזוי ווייסטו אז מ'איז מגדיר די תודה צווישן מוספים אליינס אויך, אפשר נאר צווישן די תמיד און די קרבן מוסף? ווייל אם כן אויב ס'איז אמת אזוי ווי דו ווילסט זאגן אז די פסוק לערנט נישט מקדים צו זיין די תודה נאר ביי די קרבן תמיד ווייל ס'איז יעדן טאג, לימא קרא זאל שטיין נאר מלבד עולת הבוקר ותשתוק, פון דעם אליינס זאל איך וויסן אז די קרבן תמיד איז שוין געווען פון פריער. אשר לעולת התמיד למה לי, פארוואס דארף מען נאכאמאל זאגן אז ס'איז געווען עולת התמיד, ס'איז א דבר פשוט, די עולת הבוקר נעמט מען פון די עולת התמיד, נאר וואס דען, דא זאגט די פסוק א reason פארוואס די עולת הבוקר איז, פארוואס איז די עולת הבוקר דער קרבן תמיד, פארוואס גייט ער טאקע זיין ערשט, ווייל ער איז א עולת התמיד, ווייל ער איז יעדן טאג, ממילא ווייסטו אז כל התודה תדיר קודם, און למימר דהך תדירה תקדום, ממילא אפילו ביי קרבן מוסף, whichever one is more common קומט פריער. אין סימן תרפ"א אין הלכות חנוכה שרייבט דער מחבר אז מוצאי שבת צינדט מען אן קודם די נר חנוכה אין בית מדרש פאר הבדלה, אמאליגע צייטן פלעגט מען מאכן קידוש און הבדלה אין בית מדרש, so שרייבט דער מחבר אז עס שרייבט דער מחבר אז קודם זאל מען מאכן הבדלה, קודם זאל מען אנצינדן די נר חנוכה, אלס פרסומי ניסא I guess, און נאכדעם זאל מען מאכן הבדלה. דער רמ"א לייגט צו אינטערעסאנטע ווערטער ווי כל שכן בבית, דו קומסט אהיים, קודם צינד אן חנוכה לעכט, נאכדעם זאלסטו מאכן הבדלה. דער רז"א איז זייער לאנג מאריך און ער בלייבט, עס קען נישט זיין ריכטיג, פארוואס ער פרעגט פון דער גמרא, אונז זעהן מיר כל התודה תדיר קודם, הבדלה איז יעדע וואך, כל התודה תדיר קודם דארף מען ערשט מאכן הבדלה נאכדעם אנצינדן די לעכט, און פאר דעם ענדיגט ער צו, אין בית מדרש קען איך נישט טוישן אזוי איז איינגעפירט, אבער אינדערהיים זאל מען טוישן. און וואלט מען געדארפט קודם מאכן הבדלה און נאכדעם אנצינדן די לעכט. די משנה ברורה ברענגט אין ביאור הלכה אז באמת די מחלוקת איז שוין תלוי אין ראשונים, ממילא אין בית הכנסת זאל מען נישט change ן ווייל כבר נהגו בו ישראל אז קודם צינדט מען אן און נאכדעם מאכט מען הבדלה, אבער בבית, מאן דעביד כמר עביד און מאן דאמר כמר עביד, יעדער איינער, מאן דעביד כמר עביד, יעדער איינער זאל טון אזוי ווי ער האט צוגעזען ביים טאטן, יעדער איינער זאל טון אזוי ווי זיין מנהג איז, ביי רוב חסידים מיין איך פירט מען זיך אז קודם מאכט מען הבדלה נאכדעם צינדט מען די לעכט. ס'איז די הייליגע משנה. כל המקודש מחבירו קודם את חברו, יעדער איינער וואס איז מער הייליג ווי זיין חבר, there's something, some niche, something עפעס מער פאר דער ווי דער צווייטער קומט ער פריער, so דו האסט צוויי בהמות, איינס האט א מעלה, א העכערע level פון קדושה for whatever reason, קומט ער פאר די צווייטע, ממילא דם החטאת קודם לדם העולה, האסט, מ'גייט שפריצן בלוט, האסט פון א חטאת האסט פון א עולה, קומט די חטאת ערשט, פארוואס מפני שהיא מרצה, ס'איז מכפר פאר גרויסע איסור כרת, קומט אויס די חטאת האט א מעלה מער פון די עולה, קומט זיין בלוט ערשט. אזוי אויך א חטאת און א עולה וואס מען האט שוין געשפריצט די בלוט, יעצט גייט מען מקטיר זיין, איז אברי עולה קודמין ווייל ער האט א מעלה, even אויב פריער האט מען געשפריצט די בלוט פון די חטאת, יעצט גייט מען קודם מקטיר זיין די עולה, לאמירה חטאת, פארוואס מפני שהיא קלה לאישים, דו געבסט פאר די אייבערשטער מער, איז עס א חשוב'ערע זאך, האט א זאך וואס ער איז מער ווי די חטאת, קומט ער פריער. חטאת קודמת לאשם, פארוואס מפני שדמה ניתן על ארבע קרנות, מען לייגט די בלוט אויף אלע פיר corners, ועל היסוד plus אויף די יסוד. די אשם האט מען נאר געלייגט אויף שתי מתנות שהן ארבע, און מען זעט נישט אז מען זאל אויסגיסן די שיריים ביי די יסוד המזבח, מילא די חטאת האט א מעלה מער. אשם קודם לתודה, ואיל נזיר, מפני שהוא קדשי קדשים, so ביי די end פון די נזירות ברענגט די נזיר דריי קרבנות, א כשבה לחטאת, א כבש, כבש לעולה, און א איל לשלמים, דאס איז די איל נזיר, די משנה לערנט אונז אז די אשם קומט פאר די איל השלמים פון די נזיר און פאר די תודה, ווייל ער איז included אין קדשי קדשים וואס מ'קען נאר עסן עזרה נאר פאר כהנים, און די אנדערע זענען קדשים קלים. תודה ואיל נזיר קודמין לשלמים, מפני שהן נאכלין ליום אחד, מ'קען זיי נאר עסן פאר איין טאג, וטעונין לחם, דארף מיט עסן ברויט, מה שאין כן די שלמים איז שני ימים ולילה אחד, ס'דארף נישט האבן קיין ברויט ממילא האט עס א level of קדושה מער, קומט ער פריער. השלמים קודמין לבכור מפני שהן טעונין מתן הרבה, קודם כל מ'דארף לייגן די בלוט אויף אלע פיר corners, plus איז סמיכה, ס'דארף האבן סמיכה, נסכים מיט תנופת חזה ושוק, ביי בכור דארף מען נאר לייגן איין מתנה, ס'דארף נישט האבן קיין סמיכה און נסכים, און אויך דארף מען נישט אויפהייבן די חזה ושוק. הבכור קודם למעשר, מ'רעדט פון מעשר בהמה, מפני שקדושתו מרחם, ער ווערט געבוירן הייליג, ער איז די בכור איז ער שוין הייליג, ונאכל לכהנים, נאר כהנים קענען עס עסן, מה שאין כן מעשר קען יעדע איינער עסן, ממילא קומט דער בכור ערשט. המעשר פון בהמה קודם לעופות, מפני שהוא זבח, מען שעכט עס מיט א מעסער, איז די מצוות, ס'איז דא מער מצוות, ממילא איז עס חשוב'ער, די עוף איז נאר מיט די נעגל במליקה, דאס איז א lower level, און אויכעט ויש בו, ביי מעשר בהמה איז דא צוויי חלקים וואס זענען קודש קדשים, וואס גייט גיין פארן אייבערשטן, וואס, די דמו, די בלוט, והאימוריו און די אימורים, מה שאין כן ביי די פייגל איז נאר דא די בלוט, ממילא האט ער א מעלה קומט ער ערשט. עופות קודמין למנחות ווייל למעשה מפני שהן מיני דמים ס'האט בלוט איז די כפרה א גרעסערע כפרה, מה שאין כן די מנחות האבן נישט קיין בלוט, ממילא איז די פייגל ערשט. מנחת חוטא קודמת למנחת נדבה, מפני שהיא באה על חטא, ממילא קדושה אחת טוט פארגעבן אויף דעם, איז אויף א העכערע level. חטאת העוף קודמת לחטאת העולה, קומט די, קומט ערשט טאמער צוויי פייגלעך קומט ערשט די חטאת העוף פאר די חטאת העולה, גמרא וועט ברענגען א מקור צו דעם, וכן בהקדשה, מען דארף דאך ווען דו האסט גייסט צו די store גייסט קויפן צוויי פייגלעך דארפסט choose ן איינס פאר די חטאת און איינס פאר די עולה, ווען דו ביסט עס מקדיש זאל אויך זיין ערשט די עולה פאר די, עס זאל ערשט די חטאת זיין designated דאס איז א חטאת און דאס איז א עולה, ווייל די קדושה איז הארבער, on that note, have a wonderful שבת and thank you for listening. ציילט מיר די גמרא די ערשטע ווארט דף פ ט עמוד ב'. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף רבי חנא זכרי' עליו השלום, דער מאן דער חודש'ליכע sponsors רבי שלמה טויבער לכבוד התורה ולמדיה, רבי אלעזר מיילעך זילבער לעילוי נשמת זיין שוויגער מרת שיינדל בת רבי צבי לכבוד זיין זון'ס בר מצוה. די גמרא גייט מברר זיין די מקור פון דעם אונז ווייסט מען דאס א first א second, ס'דא א חטאת א עולה, who's on who's second, who's first? שפריצן די בלוט, who's on first? That's what I meant, yeah, thank you, thanks for helping out, נאך א מזל ביסט דא. ווען מ'שפריצט די בלוט, ווען מ'איז מקטיר די איברים, וואס איז די סדר? זאגט די גמרא אזוי, מנא הני מילי, וויאזוי ווייסט מען אז די דם חטאת איז פאר די דם עולה, but that flips ווען ס'קומט צו די אימורים וואס מ'לייגט אויפן מזבח, די עולה קומט פאר די אימורי החטאת, דתנו רבנן. אז מ'לערנט שטייט ווען מ'האט מחנך געווען די לוויים פאר די עבודה פון די משכן שטייט אין פסוק, ופר שני בן בקר תיקח לחטאת, די full פסוק זאגט ולקחו פר בן פר בן בקר מנחתו סולת בלולה בשמן ופר שני בן בקר תיקח לחטאת. טוב לכאורה וואס וויל די פסוק דא זאגן מיט די פר שני? וואס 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 מיינט דא די second one? אם בא ללמד שהן שניים, טאמער ווילסטו סתם זאגן אז די פר חטאת איז נישט די זעלבע וואס מ'האט דערמאנט אנהייב אין פסוק, אין other words, ס'האט א צווייטע social security number, ס'איז א אנדערע בהמה, ס'פעלט נישט אויס ווייל הרי כבר נאמר שטייט שוין ווייטער אין פסוק ועשה את האחד חטאת ואת האחד עולה ווייסטו אז ס'איז דא צוויי separate קרבנות, די פאקט אז איך רעכן אויס איינס פאר חטאת און איינס פאר עולה ווייסטו אז ס'איז צוויי אנדערע. ווייל וואס דער מה תלמוד לומר פר שני בן בקר תיקח לחטאת, שיכול איך וואלט געוואלט מיינען שהרי חטאת קודמת לכל מעשה עולה אז anything וואס האט צו טון פון די חטאת קומט פאר די עולה, נישט קיין חילוק שפריצן די בלוט, נישט קיין חילוק מקטיר זיין די אימורים. די פסוק זאגט ועשה את האחד חטאת ואת האחד עולה, that includes everything across the board, נישט נאר שפריצן די בלוט. תלמוד לומר שטייט אין פסוק ופר שני בן בקר תיקח לחטאת, ווען ער זאגט שני וויל ער אונז זאגן די פר וואס ער איז די second אין מקריב זיין נאך די קרבן עולה. so זעה איך אז די חטאת שפריצן די בלוט איז נישט די ערשטע פון די סדר פון די פון ווען עס איז צוזאמען מיט א עולה. אי פר שני ווען ס'וואלט נאר געשטאנען די ערשטע פסוק פר שני בן בקר תיקח לחטאת יכול וואלט איך וואלט מיינען תהא עולה קודמת לחטאת לכל מעשיה די עולה זאל זיין across the board די ערשטע. תלמוד לומר שטייט אין פסוק ועשה את האחד חטאת ואת האחד עולה די חטאת קומט פאר די עולה. הא כיצד וויאזוי גייט מען פארענטפערן די צוויי פסוקים? לכאורה מסתירה איין פלאץ זעט מען חטאת איז ערשט איין פלאץ זעט מען אז עולה איז ערשט. איז די גמרא ענטפערט, זריקה איז דם חטאת קודם לדם עולה, ביי שפריצן די בלוט איז די חטאת ערשט, עולה איז second, פארוואס? מפני שמרצה, ווייל די חטאת האט די מעלה, ער פארגעבט, ער טוט א כפרה, אויב אזוי איז ער חשוב'ער, ווען ס'קומט צו מקטיר זיין די כפרה איז דאן איז איברי עולה חשוב'ער ווייל ער איז כלול, ער גייט אינגאנצן אויף די מזבח. קומט אויס סדר הדברים ביי די חטאת און עולה, דם חטאת איז one, נאכדעם איז דם עולה second. ווען ס'קומט צו די איברים פון די קרבנות איז די עולה ערשט און נאכדעם די אימורים פון די חטאת. ווייל די תוס' יום טוב אויף די משנה זאגט דאס איז אלץ אויב מ'האט גע'שחט'ן ביידע אויף איינמאל. but לכתחילה ווען דו שעכטסט א קרבן, ענדיג דער קרבן, דו ענדיגסט א, שעכטסט א חטאת, finish it all the way, הייב אן די עולה נאכדעם. דא איז עפעס געווען, ס'איז געווען צוויי גבאים, צוויי כהנים האבן זיך געאיילט און זיי האבן ביידע געוואלט אריין, ביידע געוואלט אריינכאפן די מצוה, איינער געכאפט די חטאת איינער געכאפט די עולה, דעמאלסט גייט מען ערשט שפריצן די בלוט פון די חטאת, נאכדעם די עולה, ערשט מקטיר זיין די עולה און נאכדעם די חטאת. ווייל אלע דיני קדימה, ס'איז א כלל גדול ביי דיני קדימה, דאס איז דווקא ווען ביידע זענען שוין דא און מ'וויל ביידע טון אויף איינמאל, דעמאלסט איז דא וועלכע מקדים צו זיין איינס פארן צווייטן. אבער אויב איז דא צוויי קרבנות, איז ער נישט מחיוב צו שעכטן די עולה מיטן די חטאת, אין order צו קענען מאכן אז די עולה זאל מען מקריב זיין ערשט, there's no reason. ענדיג די חטאת, נאכדעם נעם איך צו די עולה. נאר דאס איז נוגע, לאמיר זאגן איינער וואס וויל מאכן א מוציא, ער האט לחם משנה, ס'איז דא איינס פון spelt און איינס פון wheat, ער וויל עסן די spelt, he is healthy oriented, ער וויל עסן spelt, ער איז בעסער פאר זיינע קישקעס, נאר בעצם וואלט ער געדארפט מאכן די ברכה אויף די wheat, פארוואס? ווייל ס'איז חשוב'ער, דער פסוק זאגט ארץ חיטה ושעורה, anything וואס שטייט נענטער צו די ווארט ארץ איז חשוב'ער, אבער ער וויל עס נישט עסן בכלל אויף די wheat, ממילא קען ער מאכן די ברכה אויף די spelt, so די שאלה איז ווען די צוויי זענען דא, טאמער דו נעמסט אוועק די wheat האסטו זיכער נישט קיין שאלה, you have no issues. פרעגט די גמרא ואמאי, פארוואס זאלן זיין אלע מתנות הדם, פארוואס דו זאגסט אז מען דארף מאכן די דם פון די חטאת קומט ערשט, אין הכי נמי מען דארף טון די חטאת ערשט, but וויפיל פון די חטאת דארפסטו טון ערשט? טו איינס פון די חטאת, די כפרה איז done. מתנה קמייתא דמכפרה תקדים, ווייל די ערשטע, די כפרה קומט פון די ערשטע שפריץ, okay דאס דארפסטו האבן ווייל די כפרה דארף זיין ערשט, אבער והנך לא, די אנדערע דריי זאלסטו קודם טון די דם העולה ווייל יענץ איז כולל, טו יענץ ערשט, אין other words, דיין goal איז צו באקומען א כפרה ערשט, אויב אזוי טו די ערשטע שפריץ פון די חטאת, put the rest on pause, טו די עולה און גיי צוריק צו די חטאת. אמר רבינא, הכא דא ווען ביי אלס ביי די שאלה ווי די פסוק רעדט זיך אין פסוק ביי די ווען מען האט באנייט די לוויים, בחטאת הלוויים עסקינן, מען רעדט וועגן די חטאת הלוויים, ואף על גב דכי עולה דמי, now די חטאת was unique, ס'איז נישט געווען פאר א עבירה, ס'איז א חטאת אבער נישט צו פארגעבן אויף א certain עבירה, מיט דעם אלעם קאמר רחמנא היא תקדים אז ס'זאל קומען ערשט, פארוואס ווייל ס'איז א חטאת, זעסטו אז א חטאת אפילו ס'איז נישט צו פארגעבן קומט אויך פריער. די זעלבע זאך נאך די ערשטע שפריץ איז עס אויך א חטאת וואס טוט שוין נישט פארגעבן ווייל עס האט שוין באקומען די כפרה. so ממילא די אנדערע דריי איז אויך פאר די קרבן עולה. וואס פרעגסטו? די חטאת וואס די פסוק רעדט זיך וועגן איז די לוויים. די לוויים'ס חטאת ווען מען באנייט די לוויים איז נישט געווען פאר א certain עבירה. so זעסטו אז ווען ס'האט אין נאמען חטאת even though ס'איז נישט פאר כפרה it comes first. די זעלבע זאך number two three און four פון די שפריצן פון די בלוט פון א חטאת ווען ס'איז א רעגולער חטאת איז אויך נישט פאר כפרה ווייל די כפרה איז שוין געשען ביי number one. זעסטו אבער ס'קומט פריער. רבא אמר אין ארץ ישראל האט מען געענטפערט א צווייטע תירוץ, הואיל והתחיל במתנות גומר, איינמאל האסט שוין אנגעהויבן מיט די בלוט פון די חטאת you don't put it on pause, ענדיג עס צו, מ'סטאפט נישט אינמיטן זיך צו נעמען צו די עולה, ווייל אלע דיני הקדמה איז געזאגט געווארן פארן טון די מצוות, איינמאל האסט שוין אנגעהויבן די מצוה, there's no reason to put it on hold, נאר ענדיג צו די מצוה און גיי ווייטער. איבעיא להו, האבן די ישיבה געפרעגט א שאלה, מ'וועט האבן דא עטליכע שאלות פון היכי תמצא'ס different setups. so דם חטאת ואיבורי עולה, אונז ווייסט מען דם חטאת קומט פאר דם עולה. אימורי חטאת עולה קומט פאר אימורי חטאת, right? מקטיר זיין. so וואס וועט זיין אז דו האסט יעצט דם חטאת ואיבורי עולה איזה מהן קודם? so דאס איז קלאר דם חטאת איז פאר דם עולה. הקטרת עולה איז פאר הקטרת חטאת. יעצט איז די שאלה דם חטאת against הקטרת עולה וועלכע קומט ערשט? צו זאג איך דם חטאת קודם מפני שהיא מרצה עס קומט פאר כפרה, אדער מ'קען זיין איבורי עולה קודם מפני שהן כולן לשם עס גייט אינגאנצן פארן אייבערשטן האט א special חשיבות. דארף דא באדאנקן ר' הענרי for your roast, thank you, greatly appreciated. תא שמע, כ'וועל דיר ברענגען א ראיה פון אונזער משנה, אונז האבן געלערנט, דם חטאת קודם לדם עולה. די בלוט פון א חטאת קומט פאר די בלוט פון א עולה, לכאורה קען מען מדייק זיין לדם עולה הוא דקדים, דווקא פאר דם פון א עולה קומט עס פאר דעם, אבער פאר מקטיר זיין נישט, לאיבורי עולה וואס גייט אינגאנצן פארן אייבערשטן לא קדים, וועט עס נישט קומען פריער. זאגט די גמרא אדרבה איך קען דיר ברענגען א ראיה פונקט פארקערט מסיפא, אונז האבן געלערנט איבורי עולה קודמין לאימורי חטאת, איז משמע לאימורי חטאת הוא דקדים דווקא פאר מקטיר זיין, ווייל דארט איז נישט שוין נישטא קיין כפרה ווייל די כפרה איז שוין געשען, אבער לדם חטאת וואס דאס איז כפרה לא קדים וועט עס נישט פעדערן, אלא מהא ליכא למשמע מינה, ווייל פון די רישא האסטו א ראיה איין וועג פון די סיפא האסטו א ראיה א צווייטע וועג, קען מען נישט ברענגען קיין ראיה פון די משנה. איבעיא להו, נעקסטע שאלה. דם עולה ואימורי חטאת. יא פריער געווען די דם חטאת, ואימורי עולה, יעצט איז דם עולה, בלוט פון די עולה which is usually number two, ואימורי חטאת which is usually number two. איזה מהן קודם. צו זאג איך דם עולה קודם דקאתי מכח כליל, למעשה ס'קומט פון א קרבן וואס גייט אינגאנצן פארן אייבערשטן, even though די בלוט גייט נישט פארן אייבערשטן לייגט מען נישט לייגן אויף די פייער, אבער למעשה ס'קומט פון א קרבן וואס גייט אינגאנצן פארן אייבערשטן, או דילמא אימורי חטאת קדמי דקאתי מכח מכפר, ער קומט פון א קרבן וואס גייט ברענגען א כפרה, קומט ער פריער. זאגט די גמרא תא שמע לאמיר ברענגען א ראיה ווייטער פון אונזער משנה, דם חטאת קודם לדם עולה, קען מען מדייק זיין, נאר דם חטאת הוא דקדם לדם עולה, איז משמע אבל אימורי חטאת לא, דווקא די בלוט קומט פריער אבער די מקטיר זיין נישט, זאגט די גמרא אדרבה מסיפא זעסטו פארקערט, איבורי עולה קדמין לאימורי חטאת, קען מען מדייק זיין, איבורי עולה הוא דקדמי לאימורי חטאת, אבל דם עולה לא, אלא מאי הא, ליכא למשמע מינה, ווייל פון די רישא האסטו א ראיה אויף איין וועג און די סיפא האסטו א ראיה די צווייטע וועג. ער פליפט עס ארום ווייל יעדע איינס האט א אנדערע מעלה. אימורי מיט איברים איז די זעלבע זאך, ניין? keeps on changing. איי דאנט נאו, ס'קומט נישט דא אריין אבער איך האב געהערט א גוט ווארט די ירושלים די ראחמיסטריווקער רבי פון פון ספרינג וואלי לעצטנס ביי א שבע ברכות האט ער געזאגט ער האט געהערט פון א ירושלים ווייט פון יארן צוריק ביי די מעשה פון ס'קומט רעדסטו וועגן טוישן לשונות די מעשה פון תמר מיט יהודה שטייט דריי מאל די ויאמר האסט געזען? קען מען שוין נישט איבערזאגן. ויאמר ותאמר ער האט געזאגט און זי האט געזאגט. און יעדע מאל איז עס די זעלבע טראפ. די ויאמר, ס'איז דא איינמאל ביי די פרשה ויאמר ותאמר, זאגט ער די מוסר השכל איז אז מ'גייט אריין אין שול, א אינגערמאן גייט חתונה האבן זאל ער וויסן וויאזוי דו גייסט רעדן צו איר that's what you gonna get. so ס'איז פאזייט ויאמר ותאמר, זי גייט דאך צוריק זינגען די זעלבע זאך ויאמר ותאמר, זאלסטו וויסן א הגדרה א אמירה ס'טשעינדזשט זיך טאקע אבער די שאלה איז מיט די ניגון. איבעיא להו האבן א ישיבה געפרעגט א שאלה, דם עולה ודם אשם. די בלוט פון א עולה און די בלוט פון א אשם איזה מהן קודם וועלכע קומט ערשט? צי זאג איך דם עולה קודם דקאתי מכח גדול ווייטער עס קומט פון א קרבן וואס איז on a high level, או דילמא דם אשם דמכפר למעשה קומט אויף עפעס א כפרה צי קומט ער פריער? די דם אשם איז מכפר אויף א עבירה און ממילא אפשר קען זיין ער קומט פריער. Now even though אונז ווייסט מען די דם חטאת איז קודם דם עולה אבער לאמיר געדענקען א חטאת קומט פאר א שטארקע עבירה זיין שטארקייט איז מכפר צו זיין אויף א עבירה וואס במזיד קומט כרת. א אשם איז א much lower עבירה, so קען זיין די אשם doesn't have that magic power וואס די כרת בהמה וואס די חטאת האט ממילא העט עס נישט קענען אוועקשטופן. תא שמע כ'וועל דיר ברענגען א ראיה, אונז האבן געלערנט אין אונזער משנה דם חטאת קודם לדם עולה, איז משמע אבל דם אשם וואס איז נישט אזוי הארב, לא, קומט נישט פאר די דם עולה. זאגט די גמרא בדין הוא דאיבעי למיתנא דם אשם, באמת וואלט געדארפט שטיין די דם אשם אז דאס צו לערנען די פסק פון די משנה לגבי די דין פון די אשם איך וואלט אליינס פארשטאנען אז זיכער אז די דם חטאת אפילו די אשם האט די power אוועקצושטופן איז זיכער חטאת, נו איי פארוואס האסטו געשריבן חטאת? ואיידי דאיבעי למיתנא סיפא אז איברי עולה קודמין לאימורי חטאת אז די בלוט די איברים פון די עולה קומט פאר די אימורים פון חטאת און דארט האב איך געמוזט אנכאפן חטאת נישט אשם, דאי תנא לאימורי אשם, טאמער ס'וואלט געשטאנען די אימורים פון די אשם הוה אמינא וואלט איך געמיינט לאימורי אשם הוא דקדמי אז די עולה קומט נאר פאר אימורי אשם, ס'איז נישט אזוי הארב, ס'איז נישט אזוי הייליג, לאימורי חטאת לא קדמי און פאר די אימורים פון די חטאת וועט עס נישט פעדערן, משום הכי תנא חטאת האט ער שוין געשריבן ביי די רישא אויך די דין פון א חטאת but really די זעלבע דין וואלט געווען ביי די עולה, די עולה די דם אשם קומט פאר די דם עולה, בלוט פון א קרבן וואס איז מכפר קומט פאר די בלוט פון א קרבן וואס איז נישט מכפר, די עולה וואס איז נישט מכפר. תא שמע, ברענג ווייטער א ראיה פון די משנה. חטאת קודמת לאשם. לכאורה קען מען מדייק זיין, דווקא חטאת הוא דקדמה ליה לאשם. דווקא א חטאת ווייל ס'איז אזוי שטארק, דאס טוט פעדערן פאר א אשם, אבל עולה לא, אבער א עולה קומט נישט פאר א אשם. מאי לאו, לכאורה רעדט מען דא וועגן דם. אז די משנה רעדט וועגן די בלוט פון א חטאת קומט פאר די בלוט פון א אשם. אויב אזוי קען מען מדייק זיין, דווקא דם חטאת וואס איז זייער הארב, קודם לדם אשם, אבער די דם עולה וואס איז לייכטער קומט נישט פאר די דם אשם. זאגט די גמרא ניין, לא אימורים, די משנה רעדט וועגן מקטיר זיין די אימורים, און ער לערנט אונז אז מקטיר זיין די אימורי חטאת קומט פאר מקטיר זיין די אימורי אשם, און זיכער איך דארף אפילו נישט זאגן אז איברי עולה וואס גייט אינגאנצן פון די אייבערשטער קומט זיכער פאר די אשם, ס'איז אז פאר אזא העכערע level קומט עס זיכער פריער. דייקא נמי, איך וועל דיר ברענגען א ראיה, די משנה רעדט וועגן די reason פארוואס מ'האט מקדים געווען די חטאת איז ווייל שרייבט די משנה מפני שדמה ניתן על ארבע קרנות, ולא קתני מפני שהיא ניתנת שמע מינה, דאס הייסט אזוי, היות די משנה שרייבט די חטאת קומט פאר די אשם, די reason אויף דעם שרייבט די משנה, ווייל די דם חטאת גייט למעלה אויף די ד' קרנות, דאס איז די סימן פארוואס אונז זאגן אז די חטאת קומט פאר די אשם, right? ס'איז א real heavy duty קרבן, מ'לייגט די בלוט אויף אלע פיר קרבנות. Now איז די שמועס געווען וועגן בלוט. ווייל די דם, נאכמאל, די דם חטאת איז געגעבן געווארן אויף די פיר קרנות, דאס איז א סימן אז וואס מען שמועסט אויבן פון די חטאת פאר די אשם איז נישט געווען וועגן בלוט נאר וועגן אימורים, again, די פאקט אז איך שרייב ארויס אז מפני שדם חטאת איז אויף די פיר קרנות מוז זיין וואס מען האט גערעדט פארדעם רעדט מען נישט וועגן בלוט נאר מען רעדט וועגן אימורים, פארוואס? ווייל אויב וואלט מתחילה געווען די מדובר וועגן בלוט וואלט די לשון געדארפט זיין מפני שהיא ניתנה למעלה מד' קרנות, אז מען רעדט פריער וועגן בלוט and we're continuing down the blood path, וואלט געשטאנען די זאך וואס איך האב פריער גערעדט גלייבט מען לייגן אויף די פיר corners, אבער איך דארף ארויסשרייבן שדמה ניתנה איז פשט פריער האט מען נישט גערעדט וועגן די בלוט, ווען יא וואלט איך נישט געדארפט ארויסשרייבן שדמה, מוז זיין מען רעדט שוין וועגן אימורים פריער. געשטאנען אין משנה חטאת קודמת לאשם, פארוואס? ווייל די בלוט גייט אויף די פיר קרנות און אויף די יסוד. פרעגט די גמרא אדרבה אשם קדם ס'האט א גרויסע מעלה שכן יש לה קצבה, אונז האבן שוין געהאט אין אנדערע מסכתות די אשם האט א מינימום קאסט וואס ס'מוז זיין אין order צו qualify ען פאר א אשם, מ'לערנט ארויס פון פסוקים ס'דארף זיין at least 2 שקלים, אבער א קרבן חטאת איז נישטא קיין מינימום. ס'איז נישטא קיין minimal price וואס מוז זיין. אויב אזוי קען זיין דאס איז א חומרא פארוואס ס'זאל קומען פאר חטאת. זאגט די גמרא אפילו הכי ריבוי דמזבח עדיף, די פאקט אז אז ס'גייט אויף די מזבח מיט לייגן די בלוט אזויפיל מאל פיר corners דאס איז חשוב'ער מער ווי די דאס די פאקט אז ס'האט א מינימום price ממילא קומט ער ערשט. אשם קודם לתודה ואיל נזיר לתודה ואיל נזיר מפני שהוא קדשי קדשים. פרעגט די גמרא אדרבה התודה ואיל נזיר קדמי שכן טעונין לחם, מ'דארף מיטברענגען ברויט, מה שאין כן די אשם האט נישט קיין ברויט, so אויב אזוי די פאקט אז מ'דארף צוברענגען מלוה מלכה איז א מעלה און דאס זאל זיין זאל זיין פריער, זאגט די גמרא אפילו הכי קדשי קדשים עדיפא, די פאקט אז דאס איז קדשי קדשים דאס וועגט איבער די פאקט אז ער האט ברויטן. תודה ואיל נזיר קדמי לשלמים, פארוואס? ווייל זיי קען מען נאר עסן פאר איין טאג און זיי דארפן האבן ברויט, מה שאין כן די שלמים קען מען עסן פאר 2 טעג, איז עס לייכטער. פרעגט די גמרא אדרבה שלמים קדמי שכן ישנם בציבור כביחיד, ס'דא א שלמי ציבור, ס'דא א שלמים פון א יחיד which איז די regular plus א שלמי ציבור, די איינציגסטע איז, וועלכע איז די שלמי ציבור? די צוויי קרבנות וואס מען ברענגט אין די שתי הלחם שבועות, ס'איז די איינציגסטע מאל אין יאר וואס ס'דא א שלמי ציבור, but די פאקט אז ס'איז דא א יחיד קרבן און א ציבור קרבן, דאס אליינס איז לכאורה א מעלה, זאל ער קומען פאר די תודה ואיל נזיר, even though זיי קען מען נאר עסן פאר איין טאג, זאגט די גמרא אפילו הכי ניחא ליום אחד עדיפא, דאס sound ווי א גרעסערע חשיבות ממילא מער ווי די מעלה אז ס'דא בציבור וביחיד. איבעיא להו, אין א ישיבה געפרעגט א שאלה, תודה ואיל נזיר, איזה מהן קודם, האסט א תודה און א איל נזיר וועלכע קומט ערשט, צי זאג איך תודה קדמה שכן טעונה ארבעה מיני לחם, דארף האבן פיר אנדערע סארטן ברויט מיט זיך, מה שאין כן איל נזיר דארף נאר האבן צוויי מיני ברויטן, או דילמא אדער קען זיין איל נזיר שכן יש עמו דמים אחרים, א איל נזיר איז א טפל צו א אנדערע קרבן, ווען ער גייט ווען מ'ברענגט אריין די איל, די נזיר ברענגט אריין די איל, דארף ער מיטברענגען א חטאת מיט א עולה וואס זייער שפריץ בלוט שפריצט מען אויף די מזבח, די תודה ברענגט מען נאר מיט ברויטן, אויב אזוי קען זיין ער זאל זיין הארבער, זאגט גמרא תא שמע כ'וועל דיר ברענגען א ראיה פון א אפענע ברייתא, די ברייתא זאגט זו דער קרבן תודה קודמת לזו צו די איל נזיר, פארוואס? שזו טעונה ארבעה מיני לחם וזו אינה טעונה אלא שתי מיני לחם ממילא דער פאקט אליינס איז גענוג גורם צו זיין ער זאל זיין חשוב'ער. שטאנען ווייטער די משנה השלמים קודמין לבכור ווייל זיי דארפן האבן פיר מאל לייגן די בלוט איז סמיכה מ'דארף מאכן סמיכה נסכים טניפת חזה ושוק פרעגט די גמרא אדרבה בכור קודם שכן קדושתו מרחם די בכור די second ס'ווערט געבוירן איז עס שוין הייליג האט עס א געוואלדיגע חומרא ס'ווערט געבוירן הייליג ונאכלין לכהנים לכהנים נאר כהנים מעגן עס עסן מה שאין כן די שלמים איז נישט געבוירן הייליג און א ישראל מעג עס אויך עסן. זאגט מיר אפילו הכי מצוות יתירות עדיפות דא עקסטרע מצוות וואס גייט אן ביי די שלמים ממילא איז דאס חשוב'ער. ווייל בדרך צחות מ'זעט דא אז קדוש מרחם אליינס איז not enough. דער בעל המצוות, דער מענטש וואס האט אסאך מצוות איז נישט איז אויף א העכערע מדריגה ווי דער קדוש מרחם. די גמרא זאגט אין מנחות דף נ ג עמוד א', אי בר אבוהן ולא בר אריין, אויב איינער איז א גרויסע יחסן אבער נישט קיין תלמיד חכם, אשה תכלה זאל א פייער אים חס ושלום פארלענדן. so יחוס אליינס איז נישט גענוג. בעל מצוות און תורה איז חשוב'ער ווי די יחוס אליינס. now obviously א יחסן וואס איז אויך א בעל תורה איז on a different level, ער איז אויף א separate מדריגה. ס'דיר ר' מאיר'ל פרעמישלאנד האט אמאל געשריבן א בריוו, א מליצה בריוו צו א צו א ארץ ישראל'דיגע איד, א איד וואס איז געפארן קיין ארץ ישראל, האט ער געשריבן צו רבי יצחק איטינגער, איך מיין געווען דער רב אין צפת, געווען פון די גרויסע רבנים דעמאלטס, האט אים געבעטן אז ער זאל העלפן דער איד, דער איד איז א גרויסע יחסן. האט רבי יצחק איטינגער צוריק געשריבן, ווייז מיך וואו ס'שטייט אין הלכה אז פאר א יחסן קומט מער געלט. האט ער געזאגט, by the way מיין איידעם איז א צאנזער אייניקל, איינער וויל וויסן וויל העלפן ער זאל עס וויסן, anyway, so האט ער געזאגט, מילא וועט איך נישט ווייזן די הלכה, מילא וועט איך ווייזן די תורה. האט ער געזאגט אז ווען מען האלט בייגט איין די פינגערס, זענען אלע פינגערס גלייך. מען מאכט אויף די האנט, שטעקט זיך ארויס איין פינגער מער פון צווייטן. זאגט די פסוק, די פסוק זאגט לא תקפוץ את ידך בשדך לו, בייג נישט איין דיינע פינגערס, גייסט געבן צדקה, בייג נישט איין די פינגערס צו זאגן יעדע איינע איז גלייך, אלא פתוח תפתח את ידך, מאך אויף די האנט און איינער וואס שטעקט זיך ארויס, קומט אביסל מער, זאלסטו געבן מער, ס'איז דא א זאך פון יחוס אפילו ביי צדקה. מענין לענין, אין די ספר פון רבי שמואל אורבאך, ברענגט ער דארטן זאכן וואס ער האט זייער שטארק מקפיד געווען, איינע פון די זאכן וואס ער פלעגט אים אויפרעגן זייער שטארק איז געווען די די ניגון כי גדול בקרבך קדוש ישראל האט דאס א בזיון כלפי מעלה, ס'פאסט נישט, מ'טאר עס נישט זינגען, מ'טאר עס נישט זינגען אויף א מענטש, האט נישט מקפיד געווען, אבער די ימים על ימי המלך תוסיף האט ער נישט אזוי שטארק מקפיד געווען. איז איינמאל איז ער אריינגעגאנגען אין אזא גרויסע מעמד, מ'האט אנגעהויבן זינגען די ימים, האט ער זיך אויסגעדרייט צו זיין גבאי געהייסן רבי יוסף פעטראף, קען זיין כ'זאג עס נישט ארויס ריכטיג, פ' ט' ר' ו' ענדע פ', ער זאגט אים מיין טאטע האט מורא'דיג מקפיד געווען, און דער טאטע פלעגט אוועק לויפן, רבי שלמה זלמן פלעגט אוועק לויפן מ'האט געזינגען די ניגון, איך האב נישט קיין כח, ס'באדערט מיך, איך האב נישט קיין כח צו לויפן, זאגט רבי יוסף, וואס פאלט דיך איין מען מיינט אייך? מען מיינט מיר, זאגט ער, דאס באדערט מיך טאקע. אבער על כל פנים, יחוס אליינס, קדוש מרחם אליינס איז זיכער נישט גענוג. געשטאנען די משנה, הבכור קודם למעשר שקדושתו מרחם און ונאכל לכהנים. פרעגט די גמרא אדרבה, מעשר קודם, מעשר האט א מעלה שכן מקדש לפניו ולאחריו. יעצט ווייסט מען וויאזוי עס איז געגאנגען די מעשה בהמה, דער בעל הבית האט זיך אוועקגעשטעלט ביי א שמאלע טיר, מען האט דורכגעפירט די בהמות, ער האט געציילט איינס צוויי דריי, די צענטע האט ער געגעבן א שמיץ מיט רויטע paint און דאס איז געווארן הייליג. יעצט אויב האט ער געמאכט א mistake און ער האט גערופן די ניינטע א צענטע, און די עלעפטע די צענטע, ער זאגט עפעס אזא קיוו קיוו, יא ווען זאגט מען דריי מאל קיוו? ווען מען דארף זאגן איין מאל קיוו און מען זאגט by mistake צוויי זאגט מען איבער א דריטע מאל קיוו צו פאררעכטן, ס'איז על כל פנים אלע דריי ווערן הייליג, so די פראבלעם איז אז אלע בהמות דא זענען, ס'האט א חומרא אז ס'קען מאכן דריי הייליג, ס'איז דא אפילו הכי קדושה מרחם עדיפא, דאס איז גערעכנט א גרעסערע מעלה. ווייטער מעשר קודם לעופות, פארוואס? ווייל ס'איז א זאך וואס מ'שעכט מיט א מעסער, ס'האט צוויי חלקים וואס ווערן קדשי הקדשים, און די בלוט און די אימורים ווערן קדשי הקדשים ממילא איז עס מער ווי עופות. פרעגט גמרא אדרבה, עופות קדמי שכן קדשי הקדשים, אפילו די חלק וואס די מענשט עסט איז אויכעט קדשי הקדשים, ביי מעשר איז די חלק וואס די מענשט עסט איז קדשים קלים, so דו האסט דא צוויי זאכן פון די בהמה וואס זענען קדשי הקדשים, but די bulk פון די בהמה איז נישט קדשי הקדשים. זאגט גמרא אפילו הכי מין זבח עדיף, דער פאקט אז מען שעכט עס מיט א מעסער דאס הייסט א חשיבות. אמר רב הונא בר שילא. אימורי קדשים קלים שיצאו לפני זריקת דמן, אז די אימורים פון די קדשים קלים וואס זענען ארויס אינדרויסן פון די עזרה פאר מען האט געשפריצט די בלוט, פסולין זענען זיי פסול ווייל די אימורי קדשי קדשים, קדשים קלים, אפילו ס'איז פאר די זריקה, איז considered קדשי קדשים, גענוג אז ס'זאל ווערן פסול, ס'גייט ארויס פון די עזרה ווערט עס ווערט עס פסול. so ווען מ'איז מקדיש א קרבן קדשים קלים, לאמיר זאגן א שלמים, האט די גאנצע דין, די גאנצע בהמה א דין פון קדשים קלים, נאכדעם וואס מ'שפריצט די בלוט באקומט די אימורים, די parts וואס גייען אויף די מזבח, די דין פון קדשי הקדשים וואס דא אויף דעם די דין מעילה. זאגט רבינא, רבינא בר שילא, אז לגבי ארויסנעמען אינדרויסן פון די עזרה, האט שוין די אימורים די דין קדשי קדשים אפילו פארן שפריצן די בלוט. די פאקט אז מ'האט עס מייחד געווען, דאס איז גענוג, מ'האט נאכנישט געשפריצט די בלוט, אבער די parts האבן שוין א דין קדשי קדשים, און ממילא גייט מען עובר זיין אויף די דין מעילה. ותנא תנא, אזוי אויך האט א תנא געלערנט to back up בדרך רמז די שיטה, אז מעשה קודם לקרבנות פון עופות מפני שהוא זבח וישנו קדשי קדשים דמיו ואימורין. איז אזוי, בשלמא אימורין לית נייהו בעופות, איז פשוט נישט שייך ביי קיין עופות, דאס איז א מעלה וואס איז דא ביי מעשה וואס איז נישט שייך ביי קיין עוף. אלא דם מיהא איתיה, למעשה איז דא בלוט ביי א עוף וואס מ'איז מקריב פאר די מזבח as well. אויב אזוי, אויב די תנא, היות די תנא האט דא דערמאנט די מעלות פון מעשה מער פון חטאת העוף, פארוואס דארף ער זאגן די דם המעשה איז קדשי קדשים? וואס איז ער דא מחדש? אלא לאו קא משמע לן, ער וויל אונז דא לאזן הערן אז אימורין כדמו, די אימורים איז אזוי ווי די בלוט, they're equal צו בלוט. מה דמו אזוי ווי די בלוט רעדט מען לפני זריקה ווייל איינמאל מ'האט שוין געשפריצט די בלוט איז נישטא די דין קדושה, און איינמאל מ'האט שוין געשפריצט איז די בלוט שוין מער נישט קיין קדשי קדשים. אף אימורין קודם זריקה רעדט מען אויך וועגן די זריקה. און וקא קרי להו, די תנא האט זיי גערופן קדשי קדשים. און מה דמו מיפסל ביוצא אזוי ווי די בלוט ווערט פסול ביוצא ווען מ'נעמט עס ארויס אינדרויסן פון די עזרה, אף אימורין מיפסל ביוצא even though מ'האלט נאך פאר שפריצן די בלוט. זאגט די גמרא נימא מסייע ליה, קען זיין מ'קען ברענגען א ראיה צו רבינא פון רבינא בר שילא פון א שמועס וואס די אמוראים האבן געהאט, זיי האבן געלערנט בשר קדשים קלים שיצא לפני זריקת דמים, מ'האט עס ארויסגענומען אינדרויסן די פלייש האט מען ארויסגענומען אינדרויסן פון די עזרה פאר מ'האט געשפריצט די בלוט, רבי יוחנן אמר אז ס'איז כשר די פלייש איז כשר, ריש לקיש אמר פסול אז ס'איז פסול, און די גמרא איז מסביר, רבי יוחנן אמר כשר, הואיל וסופו לצאת, eventually נאך די זריקה קען מען עס עסן אין גאנץ ירושלים, ס'איז קדשים קלים. ריש לקיש אמר פסול, ווייל מ'האט נאכנישט געשפריצט די בלוט עדיין לא הגיע זמנו לצאת, אזוי ווי מ'גייט ארויס פון קלאס פאר די bell קלינגט, אויב אזוי ווערסטו גע punish ט, איז עס, אויב אזוי איז עס פסול. איז די גמרא מדייק, עד כאן לא פליגי, די שמועס דא צווישן רבי יוחנן און ריש לקיש איז נאר אלא בבשר קדשים קלים וואס ארויסגעגאנגען אינדרויסן פון די עזרה פאר מ'האט געשפריצט די בלוט. אבל באימורין די חלק וואס גייט אויפן מזבח לא איז בכלל נישטא קיין שמועס נאר יעדער איינער איז מודה ס'גייט ווערן פסול ביציאה אפילו פאר מ'האט געשפריצט די בלוט, פארוואס ווייל ס'גייט נישט ארויסגיין eventually, קומט אויס ביידע זענען מודה צו די שיטה פון רבינא בר שילא. זאגט די גמרא הוא הדין דבאימורין נמי פליגי, אין אמת אריין קוקן זיי אריין אפילו די חלק וואס גייט אויפן מזבח, רבי יוחנן ריש לקיש האלטן קריגן זיך די זעלבע מחלוקת גייט אן נישט נאר ביי די פלייש נאר אפילו ביי די אימורים, והא דקא מיפלגי בבשר, די reason פארוואס מען ברענגט ארויס די מחלוקת דווקא ביי פלייש און נישט לגבי אימורים, להודיעך כוחו דריש לקיש, דאפילו בשר אפילו פלייש דסופו לצאת וואס eventually איינמאל מען שפריצט בלוט גייט עס ארויסגיין, אמר האט ער נאך אלץ געהאלטן די שיטה עדיין לא הגיע זמנו לצאת, לצאת איז נאכנישט אנגעקומען די צייט ארויסצוגיין ממילא איז עס פסול אלץ יוצא. קומט אויס ריש לקיש האלט זיכער אזוי ווי רבינא בר שילא אז אפילו בשר וואס איז פסול ב אפילו בשר האט ער אויך געזאגט אז עס איז פסול ביוצא, רבי יוחנן איז נישט קלאר ווייל בשר איז זיכער כשר אבער אימורים ווייסט מען נישט וואס ער גייט האלטן ביי דעם. זאגט מיר לימא כתנאי קען זיין דאס אז דער רבינא שיטה פון רבינא בר שילא איז א מחלוקת פון תנאים אונז האבן געלערנט אין א משנה א משנה מסכת מילה פרק ו' משנה ב' אימורי קדשים קלים די אימורים פון קדשים קלים שיצאו לפני זריקת דמים רבי אליעזר אומר אין מועלין בהן אפילו נאך שפריצן די בלוט, היות ס'איז ארויסגעגאנגען פאר מ'האט געשפריצט די בלוט איז נישטא קיין דין מעילה, די שפריצן שפעטער קען נישט reactivate ן די דין מעילה, ואין חייבין עליהן פיגול משום פיגול נותר וטמא, אויב האט מען אינזין געהאט שלעכטע מחשבות ווערט עס נישט פסול, פארוואס ווייל ס'איז ארויסגעגאנגען פאר מ'האט געשפריצט די בלוט, אבער די דין מעילה איז gonna be applicable. פארקערט, מ'איז נישט נישט מועל און ס'איז נישטא קיין פיגול נותר וטמא. רבי צדיק עמוד א', רבי עקיבא אומר מועלין בהן מ'איז יא מועל וחייבין עליהן משום פיגול נותר וטמא. מאי לאו, לכאורה גייט מען קען מען זאגן אז די מחלוקת איז בדהדו עיילינהו פליגי, לכאורה קען זיין אז זיי האבן צוריק אריינגענומען די אימורים אין די עזרה בשעת שפריצן די בלוט, והא פליגי, דמר סבר מיפסלי ביוצא רבי אליעזר האלט אימורים ווערן נפסל ווען מ'האט עס ארויסגענומען פון די עזרה, אויב אזוי גייט שוין נישט העלפן דאס וואס מ'שפריצט די בלוט, ומר סבר לא מיפסלי ביוצא, און רבי עקיבא האלט אז זיי ווערן נישט פסול ביוצא, שפריצן די בלוט איז gonna reactivate it און עס מאכן כשר, קומט אויס די פסק פון רבינא בר שילא אז אימורי קדשים קלים ווערט פסול פאר זריקה אלץ יוצא, איז א מחלוקת פון תנאים. אמר רב פפא, האט רב פפא געזאגט, ניין, בדהדי עיילינהו כולי עלמא לא פליגי, ווען מען נעמט עס צוריק אריין, דעמאלס איז יעדע איינער מודה די זריקה גייט העלפן, ווייל די אימורי קדשים קלים ווערן נישט פסול אלץ יוצא פאר די זריקה, נישט אזוי ווי רב הונא בר שילא האט געזאגט. והכא בדאיתנהו אבראי פליגי, דא קריגט מען זיך אריין ווען די אימורים זענען געווען אינדרויסן פון די עזרה, נישט אין די נישט אין די בית המקדש בשעת'ן שפריצן די בלוט, ובהא פליגי, און דאס איז די מחלוקת, און מר סבר רבי אליעזר האלט אין זריקה מועילת ליוצא אז שפריצן די בלוט קען נישט העלפן אינדרויסן פון די עזרה, און מר סבר רבי עקיבא האט געהאלטן זריקה מועילת ליוצא אפילו עס ליגט אינדרויסן קען די זריקה יא react ווערן כאילו עס איז א כשר'ע קרבן. פרעגט די גמרא נאכאמאל, קומט אויס לויט רב פפא, קיין איינער האלט נישט אזוי ווי רב הונא בר שילא, איינמאל די בלוט איז ארויסגעגאנגען לויט יעדע איינער איז עס כשר, די מחלוקת איז ווען די בלוט ווען די אימורים זענען נאך אלץ אינדרויסן. מה שאין כן לויט רב הונא בר שילא וואלט געדארפט זיין די דין, איינמאל האסט עס ארויסגענומען, אפילו האסט עס אריינגעברענגט זאל עס נאך אלץ בלייבן פסול. פרעגט די גמרא והא רב פפא היא דאמר, רב פפא איז דער וואס זאגט לגבי די מחלוקת, א סומא למחלוקת צווישן רבי אליעזר און רבי עקיבא לגבי שתי הלחם מיט די כבשי העצרת, זיי קריגן זיך אריין ווען די ברויט איז ארויסגעגאנגען דרויסן פון די עזרה פאר מען האט געשפריצט די בלוט פון די כבשים. בדאיתנהו אבראי כולי עלמא לא פליגי ווען די ברויט איז אינדרויסן פון די עזרה בשעת'ן שפריצן די בלוט איז קיינער נישטא וואס דינגט זיך אז די יעדע איינער איז מודה אז די בלוט גייט נישט העלפן ווען דען איז די מחלוקת בדעיילינהו לגואי פליגי זיי קריגן זיך אריין ווען מ'האט צוריק אריינגעברענגט ווען מ'האט אריינגענומען די ברויט צוריק מ'האט עס ארויסגענומען נישט מ'האט עס נאכדעם צוריק אריינגעברענגט בשעת'ן שפריצן די בלוט דעמאלס איז די מחלוקת לכאורה דאס א סתירה די וועג וויאזוי רב פפא אליינס האט יעצט מסביר געווען די פריערדיגע מחלוקת. זאגט די גמרא הני מילי וואס רב פפא זאגט די מחלוקת איז ווען מ'האט עס אריין אז ס'איז געווען אינעווייניג בשעת'ן שפריצן מ'האט צוריק געברענגט, דאס איז דווקא ביי גבי שתי הלחם דלאו גופיה דזבחא, לאמיר געדענקען א ברויט און א בהמה האבן נישט קיין direct organic שייכות, זיי זענען נישט געבוירן געווארן צוזאמען, ממילא אפילו רבי עקיבא איז מודה אז אויב איז די ברויט געווען אינדרויסן איז די זריקת הדם כבשים גייט גארנישט העלפן. אבל אימורין דגופיה דזבחא איז א חלק פון די קרבן פון די בלוט וואס מ'האט געשפריצט, בדאיתנהו אבראי פליגי קריגן זיי זיך אריין דווקא ווען ס'איז געווען אינעווייניג ווען די איז קריגן זיי זיך אריין ווען די אימורים איז געווען אינדרויסן, און דאס איז די מחלוקת טאמער די שפריצן די בלוט גייט עס כשר מאכן ווען זיי זענען אינדרויסן אדער נישט אזוי ווי רב הונא בר שילא על כל פנים קיין ראיה האסטו נישט. גיימיר דערמאנען דא ר' משה, ר' משה יא ר' משה, דערמאנען אפצושטעלן די שיעור, מיר שוין גיין ווייטער.